Rosia, ta kolejka jest dla ciebie, dlatego że nie pojechałeś z nami wszystkimi. Bo cię coraz bardziej jebie. Ja musiałem prowadzić. Masz kota do kolekcji. Od tyłu. Wszyscy! Ale żart dobry. To się pośmiali, teraz the film. Pije Peter, 90 kg żywej wagi w narożniku czerwonym. Faworyt tego pojedynku. W narożniku niebieskim Przemek Białoruski. Jego brat toczy braterską bitwę ze swoim jakże Bitwa na penisy. bratem. Kurwa, żeby się swoim lepiej. 50 kg wagi, zasięg ramion 62 cm. Właśnie gramion. Aż tak dużo? 5 wygranych, 50 5 wygranych przez 50 knokautów. w jednym pojedynku. Oj! 5 wygranych, 50 knokautów w jednym pojedynku. Ej, nalej ty. Bez popity dla Rosiaka. Ale ja? No jak nie, jak tak? Dla Rosiaka to już trzeba bez popity. No weź, nalej. No jak to? Nalej. Naleć mam? Ale ja nie mam coli tutaj przy ręku. Lej. Tu masz kolę pod nogami. A, tu jest. No to przy ręku nie miałem, pod nogami Nie miałem. nagrywaj mnie. Tam. Jak nie do ciebie, no? Kurwa, nie kameruj mnie, kameruje. No nie mam jak nalać. Komu mam nalać? A bonda, jak tak będzie na napięcie. Za 260. Dobrze. Nic, Trzymaj. jaka gimnastyka. Ja trzymam. Ojej. Nie. O kurwa. Co chcesz powiedzieć? Za 260 km na godzinę. To jest to. No dobra. Rosiak, bylebyś się nie rozbił na tym motorze. Jak to nie? Ale no patrz, kurwa, wszyscy krzyżują palce. Kurwa, leje się, zmyj się. Zobacz jak się Bielik cieszy na twój toast. Pijany i głupi. Tak, dokładnie. Pijany, bo głupi. Ej, zobaczcie, już ten Honda wypił. Nie będę się czaił. A Bonda wygrał przez knockdown. Kolejny kurwa ten. Czekaj, knockout. A ja jeszcze nie sięgnę po kolejkę. Jak to jest odstawione? No co ty gadasz, ty? A dla mnie? No odstawiłeś chyba, nie? A Honda wypił za ciebie. Wystartowali im, dolecieli. Ninja, wódka. Masz A ja myślałem, Rosiak, że za ciebie wypije, nie dali mi. Nie! O. Wygrałem z włosa w coli. Ej Karola, co to? Włosa w coli wygrał. Jak pryknąłeś? Dobrze, że nie łodowego. A z kim jest? Oj, no wskoczył mnie jebać. Ja goniłem, kurwa. Nie gonisz jaja? Trochę fal start, ale... Kurwa, jak tu mogę, nie no. No to hop. Ja się 2 razy myłem do spotkania. Nie gonisz, nie ruchasz, prosto. Jaka wina. No siebie to goni Siodowski. Jakoś to aż poszedł. Dokładnie.